Prezidente Tribunál Rekursu hateten konstrusaun Tribunál Supremu sei hahú iha fulan oin. Dezde primeiru governu to'o nonu governu, Timor-Leste seidauk iha Tribunál Supremu hodi haree ba nesesidade sira iha parte judisiária nian. Tanba ne'e iha tinan ne'e Estadu Timor-Leste hanoin ona atu harii Tribunál Supremu tanba rekursu umanu sufisiente ona. Prezidente Tribunál Rekursu hateten dezeñu edifísiu Tribunál Supremu hotu ona no sei hahú konstrusaun iha fulan oin. Supremu Tribunál, tanba ida-ne'e, dezde inísiu tomada pose ha'u ko'alia dehan atu instala. Ne'ebé faze primeiru inspesaun ba juís la'o. Tanba ne'e mak agora ita planu tiha, iha fulan nia laran, ita tenke realiza semináriu ida ne'ebé provoka públiku sira mós ko'alia. Ne'ebé ida-ne'e semináriu ne'e hotu tiha, maka ita sei tama oráriu be juís sira mak ita atu promove, orsamentu hira mak atu tau ba iha konstrusaun ne'e. Ha'u promete, iha ha'u-nia pozisaun ne'e, ha'u promete, tenke ser iha. Tanba sá? Ema hotu buka justisa. Se ida-ne'e la iha, justisa seidauk iha. Seidauk kompletu. Tanba ne'e, ema sei tanis tanba justisa. Ita hanoin urjente, tanba tinan 25 ita la halo ne'e. Iha fulan kotuk mós, Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo vizita ba Prezidente Tribunál Rekursu iha Caicoli, hodi ko'alia kona-ba polítika instalasaun Tribunál Supremu Timor-Leste, tanba tuir Horta, tempu ona atu instala Tribunál Supremu Timor-Leste nian, maibé presiza hetan apoiu husi entidades no órgaun soberanu sira. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.